Coucou les amis, bonjour. Voilà, je me balade. C'est pour vous montrer encore un peu de nouvelles et découvertes, nouvelles aventures avec vous, ensemble. On va la découvrir. Voilà. Voilà, ce sont des hauts arbres. Moi, je pense que ce sont, vous n'aurez qu'à me dire aux commentaires, des sols pleureurs qui descendent et oup. C'est beau les amis. Avec de belles grandes racines. Et ils sont dans l'eau, ils descendent dans l'eau. C'est très joli. Regardez les amis, comme c'est joli. Ça tombe dans l'eau. C'est très grand, très haut, avec de jolies branches de feuilles. Mais vous me direz si c'est bien des sols pleureurs. Moi je pense bien que ce sont des sols pleureurs. Et un joli ciel encore, tout bleu avec de jolis nuages blancs dedans. Le soleil donne.
très beau à découvrir. J'ai déjà vu, mais ici, voilà, je passe pour vous montrer les alentours des sols pleureurs. Des beaux arbres qui tombent dans l'eau, enfin les branches, les feuilles. Coucou les amis! Voilà, j'ai encore retrouvé un arbre. Je pense à vous. Toujours. Je suis toujours là pour faire de jolies vidéos, de jolies aventures, la pleine nature. Regardez, comme c'est beau. Là devant aussi, hop, entre les deux arbres. Et voilà, je vous laisse sur cette première aventure. À bientôt les amis. Au revoir.